Cadochi Kock, cu deporte. Messi a yega Argentina awe marduga tristo pa motibo cu a perde campeonato di Spaña, pero a bisa cu ta cambia e chip di Barcelona pa di Argentina, asina ta spera di por hunga un bon Mundial. Ke Messi ta usa chip, ke ta cambia chip ora pa hunga Argentina y ora hunga. No si wak con e coki ta traha awo. Y e deporte di airsoft ta creciendo y ta conta cu 8 pa 9 team. Na San Nicolas tambe ta conta cu un team y ta practica na ex-APB na San Nicolas tur diadomingo mainta. Como un 8 pa 9 team ni cu ta practica e deporte di airsoft. En total. Bo ta reuni, competi contra otro, con e ta hinca den otro? Si, tur esey ta wordo asina, e team ta bay hunga hunto cu otro, na diferente veld cu nos tin riba Aruba. Anto, nos ta diverti, pasa preto. Esey aki na San Nicolas. Bo mes si bon di mirando cu ta cera, bo dice di direccion tiki pa bo pa practica airsoft? Si, un di hungadornan di e team tin e permiso, anto nos mag usa e tereno aki. Anto nos door cu ta full cera, ta mas miho, ta mantene mucho nan fecaya, ta mantene e vista tambe cera. Anto ta bira hopi safe pa nos train aki den. Bo tin pasa tempo tur asina? Si, nos tin 3, 4 aña, 3 aña ta usando sigur. Y ta positivo? Ta positivo, no tin nada di keha. Oh, cada club, cuanto miembro tin pa tuma parti na evento cu bo ta organisa cada biaha of bo ta train contra otro? Cuanto? Por varia entre un cantidad di hungador. Nan ta tin team tin 10, tin otro cu tin over di 40. Dus ta bo parti tur diferente wega den diferente cantidad. Ora bo ta pero mesun cantidad ora cu bo ta topa otro? Of no, son di mas un do conta? Guera bo sa cuanto hende bo ta den otro banda, no? No matter cuanto nan tin. No, no matter cuanto bo tin. Tin hopi team ane nos ta semper train tiki contra hopi. Ya eta hinsa bo calidad bo ta di wega, no? Kemen e ta haci bo mas atento ora bo ta hunga, kemen bo sa cu bo tin hopi hende contra bo, kemen bo tin cu hunga un tiki mas cauteloso. Airsoft tin un directiva mes, un directiva di Airsoft completo? Si, Aruba Airsoft Bond. Si? Si, corecto. Y con ta cu ne? Ta hopi bon, ta canando su camino na nechi, nos ta trahando hunto pa yega na bon resultado nan positivo pa full deporte di airsoft. Y nan ta organisa competencia, nan bisa un campeonato? Bond, nos ta bezig pa haci un liga di pa nos bay haci na tur veld nan, asina tur hende por un tur camina. Anto esey nos ta bezig cu. Pero tin tur team tin nan chance pa organisa diferente evento riba nan cada veld. Y bo ta train tambe regularmente tur diadomingo? Si, nos ta tur diadomingo nos ta den 10 or y mei nos ta topa, nos ta cuminsa hunga te 1 or, 2 or. Anto ya tur hende bay cas. Bon, pa bin e grupo di airsoft, so mira hopi cara nan cu no ta topa ta practica deporte, pero nan ta practica airsoft tambe, ta? Hopi bon, hopi bon. Sigui den bon caminda cu e deporte cu bosnan a scoge pele.